Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv 43. Sawrluv, Irsaqleqlav-euq sanqpaq yawbae ghaq. 1 Saqmeuqlav deuvma 8-anr nae 10-euq lafkhoer. Pirma Saqmeuqlav mawqle ngae, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq-anr tserdov-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khoertav yarkhaq dar-eu tsawrhaq bigeuf-eu khawf, aqnyaf nmr-aq, Saqmeuqlav lof-aer dawrcoeni maqmr-a. Yarkhaq dar ngae, tsaq maqtsaq gar maqhaw ni, pyurshuir-anr taef-aer haw-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Saqmeuqlav jawr-eu gar lar-awr aer-eu, Nawr-aq, mawqle-euq ngar. Nawq-euq zaqyo nyiq ghaq nawr lof-aer maquvlanr nga. Teumirnae, ngamaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf sanqpaq baw-eu lof-aer, ngamaf khawf sanqpaq bawlarni, nawr ngamaf-euq gharduq sanqpaq tiq ghaq tserdov naeqlaf-awq. Saqmeuqlav dawq khoer-anr yagaq ngae, nuima maqsar-a. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr mawf-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr uvlanr-awr, aqyawfmaf-euq sanqpaq geufluf-eu aqcawq lof-aer sanqpaq bawlar nar, Miqyaer-anr ngaer-eu bawr mr laer aqyawf noeq-eu mae. Khoermirnae, Saqmeuqlav Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer janrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr puiq-eu maqngeur-a. Ngaq-anr puiq-awr sanqpaq shar-eu mae. Khoernar, Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqcawq lof-aer sanqpaq jawrlar nar, nawmaf-euq zaqdeuq-anr guirzaq khawf bigeuf, zaqkhav khawf bigeuf taef-a. Nawmaf-euq daeyar, yarkmr, pyurshuir, jeqzaq deuq-anr khawf aqyawf yurgeuf taef-a. Nawmaf aqyawf-euq zaqkhav yapyeuf lar taef-a de. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Tiqjeq-iq maqngeur-ar. Ngamaf-anr yarkhaq bidar-eu hawr-eu, ngamaf-euq aqyuif ghaq geuf-awr sheuqghae-eu sanqpaq za mawf mir-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer aer-eu mirnae, Saqmeuqlav Miqyaer sheuqghae-awr toeqmaeq-eu Beqyaqmiq-euq arjeuq smrmuiq smrbaw-euq zaqyo, aqlmq mawrdo zawr huiq-awr shaevdzeuf zawr muiq-eu Sawrluv laer kur-eu ghaq-anr sanqpaq bigeuf-eu laer tser-awr kanaeq-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq. Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq sanqpaq mae laer maqbi ngaer mawf-a. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1. Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq-aq, Miqyaer nae bif-euq mae.